Уӕрӕсейы ныр фӕндӕгтӕ аразӕн уыдзӕн, боныхъӕд цыфӕнды ӕвзӕр куы уа, уӕддӕр. Уый тыххӕй фыссы газет Коммерсант. Куыд сбӕлвырд, афтӕмӕй транспорт ӕмӕ фӕндӕгтӕ аразыны наукон-иртасӕн институт ног фӕтк ныффидар кодта. ГОСТ-мӕ гӕсгӕ ныр асфальт ӕвӕрӕн уыдзӕн къӕвдайы, мит уаргӕйӕ ӕмӕ уазӕлтты дӕр. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ, фӕндӕгтыл куыст кӕнын уыдзӕн уалдзӕджы, уӕлдӕфы температурӕ фондз градусы тӕвд ӕмӕ 10 градусы уазал куы уа, уӕд. Афтӕ сӕрдыгон дӕр. Ацы ног фадаты тыххӕй нӕ республикӕйы, ӕвӕццӕгӕн, рагацау базыдтой. Ӕмӕ ма ӕрмӕст махмӕ дӕр нӕ, уымӕн ӕвдисӕн сты, ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон. Афтӕмӕй фӕндаггон куыстытӕ нӕдӕр мит, нӕдӕр къӕвда нӕ уромы. Ацы кадртӕм кӕсгӕйӕ, иу ахсджиаг фарста сывзӕры. Ныртӕккӕ та цымӕ ацы уынгты фӕндӕгтӕ цы хуызӕн систы? Уӕвгӕ уымӕн дӕр дзуапп ссардтам. Беслӕны цӕрджытӕ социалон хызты апарахат кодтой иу видеоӕрмӕг. Уый дӕр уын мӕнӕ ӕвдисӕм. Ахӕм хуызы у Кировы уынг. Куыд ӕй ӕмбарӕм, афтӕмӕй хъуыддаг фӕскъӕвда рауад. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, ай цы хабар у, зӕгъгӕ. Ныфсытӕ сын рагӕй ӕвӕрынц, ног асфальт, дам, уын скӕндзыстӕм. Ног фадат йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уым дӕр ног асфальт цъымаратыл байтаудзысты. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕдмӕ та уал машинӕтӕ ӕмӕ фистӕг цӕуджытӕ фӕндагыл ленк кӕнынц.